Khajani takhuk tei bukhuk song, chini ha bubagra tabuk bising phai tongo. Haini bagwi phataro bachajak, lela laijak, joto takhuk tei bukhuk songno koinai norok hall bisingo dati dati hapnani bagwi. Chini oro seat tabukbo bukcha nukjagwi tongo. O je seat bukchano norok supungnani bagwi nokno koihorjak. Tabukno chini ha bubagra Binarani palace ni nokhorkha. Tabuk bisingo bo sok phainai, haini bagwi haino hai koihorjao. Norok phataro jera bachajak lailai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno norok dakti dakti khlaiwi hall bisingo hapnani wngthun. Chwng oroi poroi wngwi tongkhai mwchangya wngnai. Hello. Jara tabuk bo phataro tongwi tongkho, borokno koinai bisingo habwi jani jani seat o achuknani bagwi. Chini bubagra tabukno phaisok painai. Chini YTF ni joto warriors rokno omono koinai je achukthai tabukbo achukjakya khali tongkho khe ah jaga achuknani bagwi chini tini o mega joining program o phainairokno lamsogwi achuk rwnani bagwi koijao. Hambai. Hello. Hello. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi. Hello, Bubagra haphaikha, jotono bachade. Bubagra. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Maharaj Pradyot Kishore ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Maharaj Pradyot Kishore Debbarma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore no khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj Pradyot Kishore no khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj ki! Maharaj Pradyot Kishore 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 long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long live. Maharaj Pradyot Kishore long live. Long live, long. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra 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 ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaj Pradyot Kishore ki! Jai! Maharaj Pradyot Kishore ki! Jai! Hambai. Jotono koinai chwng achugwi, jotono chini program no chwng tabuk chengsarinai, chini Maharaj Pradyot Kishore phaimani bisingtwi, tini ni chwng mega joining program, o program no chwng kaham khe khlainai, naithok khe khlainai, oboni bagwi chini Maharaj no chwng jotono khabai khukbai lamsogwi, tini chwng Tiprasa rok thansa nang digi thang tongo, thansa nang o Tripura hani chini Greater Tipraland no chwng adai khainani digi thang tongo, oboni bagwi chini Maharaj ni bisingtwi jotono kha kaham hamjakmung yapharwi tini ni chini o program no chwng chengsarinai. Hambai. Jotono. Chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Rangchak rijak bo bole sanya, thansa simi se bole nayo. Rangchak rijak bo bole sanya, thansa simi no bole nayo. Thakla bui chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Dibor kaham joto takhuk eba bukhuk songno. Tini chwng jotono chini o ha bubagra kwthang tongwi tongnai Maharaja Pradyut Bikram Manikya Debbarmani bwskango chwng tini kaisa historic event ni witnesses wnglainai, kaisa sasong, nuksong, tongsong wnglainai. Jotono tini oro lamsogo. Tipra Mothani mega joining program o tangbo tango chini Tipra Motha, TWF, YTF, TEF tei tini Tipra Motha bai gwdal phainai Bubagra bai yapri thansa himsinai hinwi phainai rokno Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi khapangni hamjakma chibai tei lamsokmung yapharo. Sudi দর্শক বৃন্দ, সুধী ওয়ারিয়র্স, আজকের অনুষ্ঠানে আপনাদের সবাই স্বাগত। हम जानते हैं ऐसा दिन भी आएंगे, महाराजा ने बोला है कि हम thansa होंगे, हम सभी एक होंगे। आज ये दिन आया है, हम सभी को एक मंच में इस दिन का एक विटनेसेस होनी है। तो इस मास ज्वाइनिंग प्रोग्राम के गैदरिंग में आप लोगों का सबका हार्दिक शुभकामनाएं और आप लोगों को हम वेलकम करते हैं त्रिपुरा मोथा की ओर से। पहले हम आभारी हैं हमारे त्रिपुरा मोथा के चेयरमैन महाराजा प्रद्युत विक्रम माणिक्य उपस्थित है। त्रिपुरा मोथा के president honourable VK Rangkhol sir, TWF के प्रेसिडेंट borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia, YTF ni in-charge takhuk Suhel Debbarma, YTF ni president takhuk Runel Debbarma, chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, chini TTAADC ni Deputy CEM borom gwnang Animesh Debbarma sir, tei oro teibo phai manjak phainai chini kwbangma leaders tongo, chini MDCs tongo, chini Honorable EM Sports and Youth Affair Suhel Debbarma, Honorable MDC, Senior MDC Ananta Debbarma, Honorable MDC Rabindra Debbarma, Honorable MDC chini Debojit Tripura, Sodagar Koloi no khobwi takhuk okra Ganesh Debbarma, Honorable MDC. Tongbaio chini block, Tipra Mothani Block President, District President, YTF tei TWF Mothani wngwi. Ang tabuk koinai takhuk Biswaketu Debbarmano, puila ono phaidi chwng tini Bubagrani bwskango, chini jotoni bwskango. Obo hai salsa sal phainai. Chwng bai jotono thansa ma wngnai. Greater Tipraland achieve ma khainai. Greater Tipraland chini wngnai. O salno naisingwi tongmani tini obo mukthang wngnai. O mukthang wngthani o sabo sabo phai tong takhuk Biswaketu saklainani bagwi ang koio. Thank you, Da Komol. Belai kheno jotono dibor kaham. Tini chwng o mega joining program Bubagrani thansani lamao phaina bagwi joto Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagani phainairokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Ang tabuk chini leaders rokno koinai, je leaders rokni bisingtwi tini o jaga omo hai gathering khaiwi chini Bubagrani thansani mario phainairokno tubumani o leaders rokno ang khoroksa khoroksa khai koinai, norokno haya sakao phainani bagwi ang koinai. Aboni yagulo chini oro je tongnai chini Bubagra tei chini leaders CM, Deputy CM, EM tei MDC rok saka phai borokno lamsoknai. Hikai puilano ang koinai chini oro phaisok paijak Ananta Bhakta Jamatia, IPFT Advisory Committee ni member, tongo Dhananjay Tripura, IPFT ni General Secretary, bono bo yango phainani bagwi koinai. Tongo Jibonjoy Reang, Vice President IPFT ni, plus bo BAC Chairman bo. Tongo Jonok Hari Jamatia, Assistant General Secretary IPFT, tongo Rekha Koloi, Assistant General Secretary IPFT tei Bwrwi Mothani Vice President bo, tongo Somor Debbarma, Vice President bo Phankrak Bodolni, tongo Suresh Koloi, Vice President IPFT. Tini Suresh Koloi IPFT ni Vice President. Teibo tongo Hemonto Jamatia. Hemonto Jamatia IPFT ni founder rok borok, IPFT ni advisory board ni member. Tongo Chitramani Jamatia, chini Teliamura East Division IPFT ni President. Tongo Binondo Debbarma, Youth IPFT ni tangkrak Binondo Debbarma, bono bo koinai. Tongo chini loge Piyush Kanti Tripura, Central Committee IPFT ni member bobo. Chandramani Debbarma, Central Executive Committee ni member, bono bo koinai, yango phai manjakmani bagwi. Hingke ang tabuk koinai chini bubagra, CM, Deputy CM, chini Mothani President, tei TWF ni President, chini EM rok, tei MDC rokno. Okay. Tei khoroksa AGS tei advocate chini Mintu Debbarma, bono bo koinai sakao phainani bagwi. Tini belai kheno kha tongthogo je chini bubagrani thansani mario o leaders rokni bisingtwi. Belai kheno chwng kha kosomo je omo hai khe chini bubagrani thansani mario yapri sena hinwi phainai chini o leaders rokno. Borokni logi o jaga je tini phai sok paijak je bongni members rok, borokno bo chwng khakchangma tei hambai yapharo. O jaga chwng mankha tini 1898, 1898 family. O family no chwng tini bubagrani thansani mario mankha. Borokno total voters o jaga chwng approximate khlaikha 11,388 voters tini Tipra Motha o phai sok paikha. Hingkhe phaidi chwng borokno lamsok laino chini bubagra CM sir, Deputy CM, chini President TWF tei chini Tipra Mothani President jotono koinai borokno chibai riwi receive khlainani bagwi. Chwngbo joto bachalaino, karon chwng jotono bachalaijak. Tinini o lamsokmung pandao chwng bebakno kha khulok laiwi chini Tiprasa mwthangjaknai Songbidan, Bharatni Songbidanni bisingtwi chwng permanent solution chwng naio. Oro tini phainai leaders rokbo bebakno chwng permanent solution naio. Chini bubagra chibai tongo, joto yapha khorok tongdi, thakyawi no joto. Jotono lamsokma gwi chwng tini chibai rwi tongo. Chini bwswkangni samung, chini bwswkangni choba, chwng Tiprasa wngwi, o hani bwsa wngwi, o ha o chwng bebak Tiprasa thansa tongnani nango. O thansa o phainairokno joto kha bai khuk bai khlaiwi chwng borokno tini lamsogo. Borokno chwng tini oro manwi chwng bai gwdal phaimani bagwi bebak leaders rokno chwng belai belai khe khakchangma tei hamjakmung yapharo. Chwng borok bai tabuk mantri rok yapharlainai. Hambai. Belai belai kheno hambai, chwng tini omo hai khe chini leaders rokno manmani bagwi, hwnkhe koinai joto leaders rokno chini bai phainai rokno bubagra bai kaisa mangpili nahalainani bagwi, tei phaidi. हम लोग यहाँ आ जाते हैं, आप लोग यहाँ से सबका फोटो लें। Ekai joto leaders rokno koinai tolao thangwi yang bwswk phasing naharnani bagwi. Jotono no swrapsa tei kisa sa se bachai tongnani bagwi koijao, kebo ta achuk khodi chini mangpili rok tabuk twrwk twrwk naharjaknai. Jotono yak bubagra hage khaibedi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini kubuni party ni yakarwi bubagra logi phainai rokno chwng lamsogo. Tini kubuni party yakarwi chini bubagra ni thansa ni mari phainai rokno chwng lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Belai kheno hambai joto rok, joto takhuk tei bukhuk songno chwng phaidi tabuk achuk laiano. Tini o lamsokmungni pandao puila kok narwknani bagwi koinai chini chini belai kheno chakra Ananto Bhakta Jamatia, bono koinai tinini o lamsokmung pandao kisisa kok narwknani bagwi. funds from the state government. What is the current condition and as far as the Several of them actually, Mr. Amar Jamatia told, and then About the tribal political, you know, landscape in Tripura, recently we have seen several political parties that are either merging with Tipra Motha or allying with them. Large part of IPFT they merged with you. In the coming 9 months left to the general elections next year, do you think the, you know, tribal political landscape will be entirely occupied by Morcha? There is a going on that there are more people from the BJP Janjati Morcha and section of IPFT faction that is left behind by from under NC Debbarma are also in talks with your party. What do you think will happen? Whoever wants to come, come. Whoever still are waiting for their term to end, then for them to decide. It will get too late. So people also want to see, are you coming for position of power? Are you coming because you support the cause? That is it. So earlier you have been given repeatedly appealing for Thansa, and that's only after 1 year of your party's formation. You have earlier also said that there are attempts to break Thansa. Who do you think are doing these attempts and how far are you confident? You can buy a few leaders, you cannot buy a whole community by one money. And I tell you, when I talk about Thansa, I also would like to your media say that we have never been against any. And that's why we got tremendous support from the people. And that is because since we have come to power, there's been no one call by, we have not been involved in violence. Happened in Agartala, happened in Malarmath, happened in Jaipur, happened in Manipur. No Muslims, no mosque has been, no Hindus, Bengalis, property has been damaged. No Manipuri tribal, we have been in power for over 1 year. We've actually ensured that there is no bandh. We bandh everything in the previous government. So we have tried to bring in general harmony. I myself, being a, would never want Hindu Muslims to be sent back to Bangladesh. Their lives and property can be threatened. All I'm saying is, give the tribal and don't take it away. Give it to us like this. That's the Bengali and the general society. One last question, sir. Recently, you have mentioned the political violence in the hospitals going on, and there were also some clashes between Tipra Motha and other political parties, including the BJP, in the ADC area. Recently, Congress leader Sudip Roy Barman has appealed for all the non-BJP parties to come together in a common strategic understanding regarding combating political violence and such other things. The CPM have given tacit, you know, support, saying there is no harm in talk. What is your stance, sir? I'm yet to get it. But then the fact is that ours is a very clear movement of leadership. And until we do not get clear support on our demand of leadership, sitting with any political party is not going to work. Today, Hello. Tabuk koinai chini je tini phainai chini kami amchaini leaders rokni koyekjonni bumung sini rinani bagwi ang chini Piyush Tripura no koinai. Hello. Yes. Dibor kaham, jotono. Tei belai khe hambai maro poilano, chini ha bubagra, chini bubagrano, chwng amtwi khe lamsokma bagwi. Ang tabuk kisisa bachama hwnkhe details sana bagwi, aboni swkango haino hai hambai rwo. Tini Tipra Mothani joto adongrokno, chini CM, Deputy CM, Tipra Mothani President, tei bwrwirokni, tei youth rokni joto EM songno belai khe hambai. Chwngno norok khatung khaja khe lamsokma bagwi. Chwng saimanya norokni o rinno chwng bahai khe sut khaino, haiphano chwng norokno logi rinai. Phainai chobao, Greater Tipralandni chobao norok bai baksa chwng yapri thansa khe himna bagwi, khorang tisana bagwino chwng tini oro phaio. Tei bubagrano ang kisa koina sana muchungo. Bubagra, आपका स्पीच हमने कल सुना, तो आपने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बड़ी बात कहा था आपने, जो जिसका आपने कहा था आपका मेडिसिन सिर्फ थानसा है। तो आज हमने कोशिश करके नियर अबाउट 12,000 का थानसा का थोड़ा सा, I think, थोड़ा सा मेडिसिन का काम हम कर पाए होंगे। तो अभी मैं थोड़ा सा हमारे जो लोकल, जिनके, हम तो सेंट्रल वाले थे, तो जो भी हैं उनके नाम थोड़ा सा लेना पसंद करूँगा। Division ni mung sanai, division Bisramganj ni, specially media rok, if you norok attention nana khe nai mano, bo division ni khorok bwswk phaikha. Phaimani se voter ya. Ang just clarify khai rwo. Bisramganj division ni phaikha 30 jona, abono lead khai twi phaikha Chandramani Debbarma, Julaibari ni sopaikha 30 jona, abono lead khaikha Subhas. Hinkhe Sabrum ni sopaikha total 571. Lead khaikha abono khoroknwi khoroktham tongo, khoroksa kwnwini mung nanai Hero, Phul Kumar, Soni Ramsong. Mung jodi ang nagwi yang tongkha khai nakardi, haiphano norokni jotoni mung list ang bubagrano tini sarikni bisingo yapharnai. Gonda Twisa, Gonda Twisa no tini jotoni highest sopaio, Gonda Twisa ni sopaikha 683. Only present, not a voters or family. Obono lead khaikha chini senior vice president, chini da Jibonjoy Reang. Bilonia ni sopaikha soi jona, Bilonia ni sopaikha soi jona, abono lead khaikha Pondit Tripura. Raja Mirzapur ni khorokbwrwi sopaikha, abono lead khaikha chini sir Hemanto. Jompui Jola ni sopaikha 37 jona, abono lead khaikha chini sir Suresh Koloi. North Omorpur, North Omorpur ni sopaikha 332. Abono lead khaikha Jonok Hori bai Binondo. West Teliamura ni sopaikha 130. Abono lead khaikha Chitamoni Jamatia, tai bini logini rok. South Omorpur ni sopaikha 14 jona, 14. Abono lead khaikha Omor Manik. Maharani Chelagang ni sopaikha 33. Abono lead khaikha Bishu Hori Jamatia. Korbuk ni sopaikha aat jona, abono lead khaikha Dhoni Raj Jamatia. 48 Koromsora, aroni sopaikha 20 jona, abono lead khaikha Sebaman bai Bairekha. Tai abono karwi Jirania division ni khoroksa sopaikha chini bwrwini vice president IWFT ni Madhabi Rupini, nono ang kisa bachana bagwi koyo. Tai singo chwng nono ringjakliya. Hwnkhe abono karwi tei khoroksa sopaikha Khowai ni, West Khowai division ni chini Mintu. Hwnkhe total chwng sopaikha near about 1898 plus 2. Mane 1900. Just present simi se. Hwnkhe chwng voter mankha near about 11,388. Hwnkhe aswk no sitong hambai. Haino hai jora yapharo. Khe phaidi chini borom gwnang chini Ananto Bhakta Jamatia sir no koinai bini kok narwkna bagwi. Hambai. Tini 2 tarik July 2022, Sukrobar, Tini Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarman ni ahban bai thansa wnglaini hwnwi je hwnmani bono sara rwui chwng tini IPFT ni atta songothon tongo, IPFT, Youth IPFT, IWFT, ATISA, Phankrak, Motor Shromik, hakhe chini IPFT o atta songothon tongo. Ei songothon theke tini sara rwui Maharaj ni ahban no chwng biswas khlaiwi, diro biswas khlaiwi, chwng tini oroni o ei boni je program, joining program o chwng ongshogrohon khlaikha. Asa khlaio, jarani phai tongnai jottono tinini hoite chwng ei je Raja Maharaj ni loge o tongwi bono phan rwui jate chini ei Tripura rajyo o Greater Tripura no oroni protista khlaini bagwi chwng jiboni andolon jotono sahajyo khlainai. Khajani takhukrok oro sathai kwlaio. Chwng bohut satokjak. Ei satokjakmano twma khe mukti manai, boni bagwino tini ekmatro rasta nukha, chwng oroni o bibinno oborok khlai laikha, sudu gondogol, gondogol, netritwo seilaio, omuk wnglaio, tomuk wnglaio. Tini ekmatro Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarman ni netritwo bai jodi se chwng ei Tripura no kiphil tubuwi ontoto Tipraland protista khlaimaya khlai. Chini tei bhobishyot koi bo uddhar, koi bo rokha mano hinwi norok ta asa bai sidi. Ekmatro bosi. Karon Drabor jug hoite tak tini bortoman tini joratwi 186 jonni rokto mangso boni logeo kwrwngjak. Jug jug chini Tripura rajyo o ghat protighat tini kwtal ya, tini gonotontro bisingo je protik abo ghat protighat no bo siniya, rajtontro amolo bo seibhabe chwng ghat protighat wngnai phaijak. Chini jati gosti Tripuri bongso ta bortoman 14 lokho. Kintu chini raja rok, chini proja no hajakma bai, chini Tiprasa no hajakma bai, chini jati gosti no rokha khlaiwi tak porjonto ei Parbotto Tripura hinwi porichito rwui tongkha. Ani bagwi chwng asa khlainai ebong diro biswas mangnai jottono no boni netritwo chwng ma cholinai, bono ma manenai. Er sara kono bikolpo kwrwikha. Chini jonojati no ekmatro rokha khlainai, chini raja khlaima khe khlaisinai, khlaiya khe chwng twi o kosok thangsinai. Haini bagwi ang sudirgho bosor IPFT bo khlaikha, Communist Party bo khlaikha, Upojati Jubo Somiti bo khlaikha, Da Bijoy Rangkhol bwskang tongbo bai 17 bosor Upojati Jubo Somiti khlaijak. Tarpore jokhon bo yakakha, thang paikha, bolong tholong thangkha, 30 bosor ang Communist Party khlaijak. 2015 jora, tarpore 2017 IPFT o ongshogrohon khlaikha, ang advisor podo chongjakkha. Kintu nai naikha, nijera nijera misa kundol, netritwo seilaio, nana rokom seilaio, haibo to Tipraland phaiya bwle. Joto thansa bai se mangnai, ekota boddho bai se mangnai. Tini sei ekota boddho wngmani jagao, tini chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarman je sara romano jodi biswas khlaiya khlai, chwng tei upai kwrwikha. Itihas o kok sai tongo, norok Rajmala porinai, prothom khondo hoite ponchom lohori porjonto porinai. Ang Bipak Ananto Bhakta Jamatia porejak. Ebong ani aro Rajmala purana sas tongo, kintu bo durbhagyo bosoto 2080 salo sok khilijakna hai hai ang kwtal paipikha. Ebong ani bongso ei Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni jomidari khlai thang. Gurunanda Jamatia, boni bongsodhor ang. Ei tak Pradyot Kishore Manikya Bahadurni bongsodhorni ang jomidar bongso. Tabok jomidari motor cholai tongo. Ani mang ang ei chini Tripura rajyo no ang khabo khasago, ebong ani attiyo swajon, ani bongsodhor theke onek jibon pran roi thangjak Tripura rajyo rokha khlaina bagwi songsor bai juddho khlai phuru rogo ani jati gosti rok kwbangma bolidan rwjak. Hani mang ang ei tak to bortoman chini 186tomo Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma no ang 100% no biswas khlai. Bo sara tei bikolpo tei kwrwi kha. Chwng neta nai naikha. Tini NC Debbarma phu, Mevar Kumar Jamatia phu, Dasarath Debbarma phu, mungsaya, sudu Tripura rajyo no phalchani simi o si borok tongbai kintu o Tipraland tei phini jaga kwrwi kha. Haini bang, chwng jotto no uansuk sinai, uansuk chole khe upai kwrwi kha. Norok borok jotto uansuk nai bai sidi, jotto kha bai khuk bai khe uansuk lai, para thangwi jotto no ma bujok sinai, ma sanai. Je tabok tini oro ni o chini IPFT theke, oro ni neta to kom phaikha. Habono sotkora 70 jon, ai, 70 jon borok somorthon khlai phaila. Tei 30% tongkho. 30% sobani dol, Mevar Kumar ni dol kisa tongo, NC Debbarma ni dol, bo kisu din pore painai. Bo bo ano borok kok sajak tongo. Haini bang, chwng kono khathijaknai kwrwi, kono chinta dhara wngjaknai kwrwi, bebak no chwng thamsa je ahoban khlaimani, ei thamsa ekbare 100% joy wngkha. Wngna hwnwi mani kok wngnai. Haini bang, ang tei kok kwbang saya, bwswk kok sagwi no ang jotto no ani khajani hadamung rakhogo, ani sa okra korokno ani khulumung yapharwi, ani sak chalaino ani khajani hadamung yapharwi, ani songkipto alochona no oro mwthak kha, jotto no khulumbai kha. Belai no hambai chini takhuk okrano. Tabuk phaidi chwng kok khnalaino IPFT ni Vice President tei bo BAC Chairman bo chini borom gwnang Jibon Joy Reang darano koinai chini hayao phaiwi bini nangkukmani kok sanani bagwi. Jotono khulumkha, jotono dupor kaham. Tini o chini Aoglini Agartala Town Hall o je thangsani mega joining program. O joining program o phai manjak phainai chini ha bubagra. Bono belai belai kheno hamjakmung tai chibai yapharo. Ebong tini o program o manjak phainai chini Tripura ni chairman ebong chini president borom gwnang sir BK Hrangkhawl. Tai chini Chief Executive Member CM, Deputy CM, ebong Honorable chini EMs, ebong chini Bwrwi Mothani President Madam Sindhu Kona Jamatia, ebong chini Youth Joint Bodolni, ebong tai MDC, ebong chini tini IPFT ni tini o mega joining program o phainai joto aini sak chalai, aini okra chakra, joto bwrwi chwrai phainai no ang ani sakni oi khapangni hamjakmung tai chobani chibai yapharwi tini o program o kok kisisa sana jora rijakmani bisingtwi ang kisisa kok pirnai. Hingkhe ani swkango chini advisor ni chini chairman member chini Ananto Bhakta sir bo onek kok kaham saka, ang bisi jora naglak. Tini chwng o jorao ha bubagra je thangsani marino pirwi je Greater Tipraland obo chini thinang generation save khainani bagwi ba existence ni bagwi je chwngno kobok kha. O kobokmani bisingtwino je chini IPFT ni je bedek tongnai IWFT, Youth IPFT, ebong IPFT ni parents body, tini Gonda Twisa division, Omorpur onek jaga ni no phaibaikha. Ani oro taibo phaina tongmani, kintu chwng hachal Gonda Twisa onek chwng distance, oro malkhung rok chwng arrangement khlai maya, onek jaga malkhung rok chikri sokro khlaio, malkhung rohorna bagwi bada khlaio. Oboni bagwi tophano chwng 600 more than chwng phaikha. Taibo chini phaina tongmani. Tabuk bishesh khe hukni jora chini Tiprasa rok huk o samung khlailaio. Oboni bagwi borok tini phaimaya. Phainai o borok jani jani division o program khaikhe oro borok bo joto phaibainai. Thangsano hamjakya abo to khubui kom, jeta ang nukmani. Hwnkhe chwngbo jotogula salaiwi buchiwi no tini chwng thangsao chwng phaikha. Ek somoi chwng Article 2 and 3 Tipraland khaina bagwi bahut choba khaikha chwng. Delhi movements khlaikha. Chini lahar chwng kasokha hathai kotor rogo. Erpor railway rok chwng block khaikha. Jaga jaga no onek gula chwng 2017 rogo o asta bologo chwng program rok khlai onek incidents rok wngkha. Tarpore phano chwng chini demands no chwng successful khlai maya wngmani bisingtwi. Tabok waisa no paithak je chini hani bubagra, boni naharmung, boni kobokmung, je thinang je chini Tiprasa ni je existence ni bagwi kaisa lama, o lama no phan rinani bagwi no chwng tini oro joto bwrwi chai chwng ma phailaio. Karon chwng independent chwng 70, 71 wngmani yagulo phano chwng chini manthai, chini sokthaino chwng manwi maya ni bagwi no next generation ni borokni manthaino chwng democracy way bai samung tangwi borokno success khlainani bagwino tini chwng thangsa wngwi Tipraland ba Greater Tipraland obono success khlainani tini chwng jotto yapri ma salaimani. Kha khlaio chwng thangsa tongmankha hinkhe chini ei je constitutional je demands abo chwng success khlai mannai. Agero bo chwng nogo je TUJS 1967 ni je borok sacrifice khlai TTAADC rok oro borok tubukha. Hwnkhe BK Rangkhol sir boni netritwo tinta seat o tubukha. Tabuk je chwng IPFT je chwng 2009 ni tei 12-13 bosor samung tangmani bising phano chini bisingo onek gula ecosystem tongmani karono jora kahamo chwng chini demand no romwi success khaina rwkmaya. Abo to joto kaham kheno sai mankha. Je jorao political khaithani golden chance phaio. Jora waisa no golden chance phaio. Sob somoi kintu golden chance phaiya. Je somoyo ni golden chance phainai, o jorano ni Tiprasa ni bagwi manthai sokthaino no romwi mana rwknai ebo obono success ma khlainai. Omtwi jora kintu 2018 no lai thangkha. Je somoi IPFT BJP 2018 alliance ni je jorao chini Central Executive Committee CEC ni je 12 jon kaisa discussion committee khlaijak, aro ang jibonni ang bo tongo. Chwng Delhi o thangkha, Guwahati o kok saka, oro Agartala phano onek kok saka. Kintu o jorao onek golden chance tongmani, je jorao Tiprasa rok joto chubagwi, joto Tiprasa rok hamjagwi yoknani muchungwi emon babe phan rwkha. O jorao no chini Tipraland no chwng khawi narwk maya, sanwi nawi maya ni karono no tini chini oroi poroi wngmani. O jora chini kaisa chance tongmani. O jorao Tripura rajyo o IPFT bikolpo, IPFT sara kuno din oro government form khainani moto kuno national party ni phan se kwrwi. Kintu chwng chini manthaino chwng san maya wngkha, bibinno karono bo chini success khlai maya wngmani karono tini joto Tripura ni 12.5 lokho, 13 lokho je 19 dopha Tiprasa rok tini ma bukya kha khama jongo. Obo samung chana bagwi onek gula chwng sacrifice khaikha. Oro chini Sir Ananto Debbarma tabuk senior MDC tongo. Chwng ek somoy onek chwng sacrifice khlai paijak, Delhi rok thangkha chwng, Hyderabad thangkha, onek gula chwng thangsa khainani bagwi Tipraland ni chobano taibo kwrak khainani chwng satharmani, kintu bibinno karono chini kok nangyani karono o jorani golden chance chini yakni keplai thangkha. Haini bagwi tabuk last fight ekmatro chini ha bubagra, obo kaisano tabuk chini Tiprasani bagwi je mwthang manani kaisano chini tongsio. Bo jodi chwngno mwthang maliya hinkhe o Tripura rajyo tai chwng thangnai de thangya, obo kaisa chini uansuknani jora phaikha. Haini bagwino chwngbo tini o hai khe tongwi sudur political ni benefit ni bagwi jodi chwng alliance o tongma bai, ang Tiprasano jodi mwthang maya wngkha khe, generation no jodi phiyogwi save khlai maya hwnkhe, o political chwng khlaiwi tai chwng kuno benefit ba profit wngya hinwi no tini bubagra bai salaimani bisingtwi tini chwng 2 tarik July, Sonibaro chwng o thangsano hamjagwi joto je chini amchaio tongnai, jara tangwi chanai, tini students tongnai, bibinno service khlainai bwrwi cheno chwng salaiya kwnwi, chwng tini oro ma phaio mega joining program o. Bishes khai chwng Dhalai district rogo bisi ang lead khlaio. Ang Gandatwisa division committee ni, ebong oro chini assembly 44 assembly constitution, oro jaga jotono chini thangsano hamjagwi tabuk IPFT total oro zero no wngkha. Phainai salo phano taibo chini oro phainai, tini hoito ba chwngno malkhung rok ta ridi omtwi hai khe kisa sikrijak kha, available chwng malkhung manya wngkha. Emne mote bo chini Gandatwisa lama rok buchaya, oro gari rok rang tongphano phot phat khe chwng reserve khlai maya, chini Tiprasa ni oro gari rok bo khubui kom. Oroni borokno tubuna khe Ambassa hoito ba Omorpur, Udaipur ni gari rok chwng reserve rok khaina nango. Chini local o gari khubui kom, kaisa kaisa tongmani bo second hand rok, auglingo borok tubui phainani chini abo sombhob ya. Tini bo chwng kuno kosto khe phaiwi Teliamura twi sindaio chini gari kaisa piyak kha. Obo kuno mote chwng aro kabuwi tai alka gari chini o Ompi ni gari rogo chwng pick up khaiwi phailaikha. Ang kha khaio, phainai ni jorao chini Gandatwisa o joto jara Tiprasa tabuk je generation tongnai rok, e 5G, 4G ni je generation o tongnai rok joto no borok phaibainai. Thangsano kebo hamjaya tongglak, jara kaisa kaisa tabuk phano siya wng tongnai rokno chwng jotono ma salainai. Tini o joining program, mega joining program ni ulo chwng kamio kiphil thangwi khwnani bising chwng ma salainai, joto chwng thangsa mang bai sinai, chwng phiyoknani bagwi chwng oro ecosystem wngwi tongkha hinkhe chwng tai chini thinangni generation o chwng existence ba save khai manglak. Haini bagwino belai belai hambai, tini mega joining program o ang tini phaiwi bubagra bai malaikha, tai chini BK sir bai chwng malaikha, chini madam rok tongo. Ek somoyo chwng joto jaga kaisa o tongmani, bibhinno karono chwng oroni kutulwi tabuk thangsa o chwng ma phaibaikha. Chwngbo tini ul swkang phano, tini Maharaj kobokmani bisingtwi, thangsani bisingtwi, chini thinangni Tiprasa rokno phiyokna hinwino chwng tini phailaibaikha. Joto phainai aini IPFT ni warriors ebong leaders, IWT ebong joto chini senior leaders rokno bo belai belai khapangni hamjakmung tai chobani chibai yapharwi ang kisisa kok samani orono parikha. Bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, thinango jotono phiyokjak sito, hambai, khulumbaikha. Belai belai kheno hambai, chini borom gwnang, chini Da Jibon Joyno. Tabuk kok narwkna bagwi koinai AGS tei bo IWFT ni bo Vice President tongmani borom gwnang jwk Rekha Koloi, bono koinai bini nangkukmani kok chwngno share khlainani bagwi. Hambai. Puilano dipor kaham, tai tini ni mega joining program ni chini Tipra Motha ni President, Chairman, tai joto phai manjaknai Sikla Motha ni President rok, ang jotono aswk bumung khurbai maya, aswk ang sinima bo kwrwi kho, kwtal kwtal haini bagwi ang bumung khurwi manliya, ang nakar sano. Aro ditiyo program rok khai ang kaham khaino mannai, obo ani bwkhao bo bisas tongo. Chwng, ang obono sana muchungo, chwng tini je phaimani karon tamo, chwng IPFT khlai naikha, ekdom bwkha khulogwi ni sachinai ang sana muchungo, tongwi bo naikha, emon birma bo nangwi phaikha, khlaijakma bo onek khe khlaijakha, tobo nijini dophani samung, dophano mwthangnani hinwi IPFT himwi phaimani aswk khe dukhu bo mankha, tai tamhina klai bektigoto hisabwi onek kisu khlai bo naikha, kunu phano wngya dophani samung. Nijini rang puisa khwbwiwi NC ni loge himwi naisukha, himwi naisukha. Kichu phano wngya, obo dopha mwthangjaknani lama, obo sudu bohok mwthangjaknani lama simi si tongsio NC ni loge o. Ang ekdom nasle kwbwi nasle soka, ano jolai phan tongbai jong japhang tong ang, tai kok khwbwi sana muchuliya. Tini o mega joining program o phaimani obono karon. Kebo jodi rangno hamjagwi, Ar nijini bohokno supungnani hinwi tongnai borok simi se IPFT tongsinai. Tamo koyekjon ano hino, nwng tamni bagwi aro thangnani, nwng tamni hina klai, IPFT o omo hai post bo tongo, IWT o omo hai post tongwi tamo khe aro sudu kola pata. Aro tongwi kichu kwrwi kha. Phaidi chwng rajano wngkor rwlai sinai, chini ha bubagrano loge rwi sinai. Ekota hwnkhlai jotono shakti tongo, संगठन में शक्ति है और शक्ति को कैसे बढ़ाना है, ये हम लोग संगठन कर रहे हैं। पैर में चक्कर, मुंह में शक्कर, सिर में बर्फ, दिल में आग होना चाहिए, ये त्रिपुरा, ग्रेटर त्रिपुरालैंड के लिए। अगर हम लोग दिल में ग्रेटर त्रिपुरालैंड के आग नहीं जलेंगे ना, तब तक हम लोग ग्रेटर त्रिपुरा हासिल नहीं होगा। नारी तो नारायण है, नारी तो लक्ष्मी है, नारी तो दुर्गा है। नारायण भी कभी कभी असुर को दमन करने का नारी का रूप लेना पड़ता है। नारी शक्ति का चिंगारी देखा ही कहाँ है यहाँ का बीजेपी और सीपीएम कांग्रेस। आज मैं आई हूँ थानचा में, बाद में देखना ये त्रिपुरा का महिला संगठन का जो चिंगारी कैसे जलता है इस त्रिपुरा में, ये दिखाना है। ग्रेटर त्रिपुरालैंड हासिल करेंगे नारी के द्वारा ही। भारतवर्ष कैसे स्वाधीन लाई है, जो सरोजिनी नायडू, वो पूरा अनपढ़ गंवार है, फिर भी वो पूरा स्वाधीनता के समय क्या करते हैं, वो जो पार्लियामेंट के ऊपर भारत की झंडा लहराई है। हम लोग इतिहास के पन्ना में खोलते हैं तो हम लोग देखते हैं कि 14 साल में झांसी की रानी, वो क्या करते हैं, इंग्रेज लोग तो घूमते रहते हैं गांव में, तो सहेलियों के साथ खेलते खेलते रहते हैं रास्ते में। तो सहेलियां बोलते हैं, "चलो फिरंगी आए, फिरंगी आए, हम लोग को भागना है।" "नहीं, मैं माँ के गोद में खेल रही हूँ, क्यों मैं भागूं फिरंगी को देखकर?" हम लोग भी ऐसा ही है, किसी को हम लोग डरेंगे नहीं, किसी को हम लोग कुछ भी करने नहीं देंगे। ये ग्रेटर त्रिपुरालैंड हम लोग हासिल करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार। मेरे पर भी अच्छा नहीं है। Belai belai kheno hambai chini borom gwnang jwkno bo aswk bini khani kokno tei chini bwrwi bodolrokno kha kuar khe samung khlainani bagwi samani bagwi. Phaidi khe chwng bwskango teibo kok khnalaino, IPFT ni tini joining o program ni chini hani bubagrano ani bektigoto wngwi tei ani family ni wngwi khulumung. Tei joto iro achuk tongnai chini Tipra Mothani chairman chini Sir Vijay Rongkhol, tei chini ro achuk tongnai chini Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, tei chini aro achukjak tongo chini ADC ni CEM chini Sir Honorable Purna Chandra Jamatia, tei joto iro achuk tongnai chini respected MDC rokno chini joining, mega joining program ni wngwi hambai. Tei YTF ni President, General Secretary, tei joto warriors, tei chini TWF President, General Secretary, tei joto bodol tongnai borokno bo ani khapangni hamjakma bai chibai. Tei hambai bibinno division ni phainai hakchal sampani joto ani slai okra borokno khulumo. Tei ani slai je kusu tongnai rokno chibai. Jotono tini mega joining program ni wngwi tei waisa khulumung tei chibai. Puila chini Sir Ananta Bhakta Jamatia bo sagwi thangkha, tei chini IWFT ni tongnai borok bo sagwi thangkha. Bisas khlaiwi je tini sara Tripura ni, not only in Tripura, sara Bharat borsho ebong chini world ni borok saimankha je thansa. Kintu thansa no chwng, thansa no chwng bwkha bai, be perfectly united by mind and thought. Je chwng thansa no chini bwkha bai ebong thought bai pura chwng hamjagwi nasona nangnai. Bini pore chwng je unity, unity khlai je kono jinis no chwng fight khlai kha hwnkhe Nothing is impossible in this world. Duniya kunu jinis kwrwi, unity jodi khlaiwi, je kunu jinis no chwng jodi demand khlai kha hwnkhe, sob jinis no chwng adai khlai mano. Khe unity wngkha chini sobche most powerful chini borok munisonni. Bini bagwino ei je slogan sara Tripura ni borok ni thani, jonogon ni thani thangwi sogwi kha. Bini bagwino joto je thansa mario tabuk yapri sinani borok twrwk twrwk phai tongo. Khe chwng tini je IPFT ni wngwi je borok join khlai kha, thansa mari yapri silai kha, abo sudu chwng chini bektigoto ni bagwi ya, chini je Tiprasa ni bagwi chwng jinis no chwng chini je ideology je Greater Tipraland no achieve khlaina bagwi chwng tini yapri salaimani. Hwnkhe bini bagwino ang jotono koina muchugo je phainai dino taibo IPFT phaibinai, tai bisingo chini je MLA tongnai rokbo borokbo phainai. Bini bagwino chwng je chini power ba chini position permanent kwrwi, chwng borok muni chwngbo permanent ya, chwng ekdin ekdin ha sakani chwng thwinai. Bini bagwino chwng chini je generation phainaino chwng bahai khe mwthangnani, bahai khe chini demand no chwng tubui rwphainani, abo se chini lokho wngna nangnai. Bini bagwino chini je borok munisor ni chwng borok munisor, chini borok munisor thwi bai bwkha bai swnamjakjak, chini borokni ego tongo. Hai phano chwng thansa no jodi uansuk kha hwnkhe, chini thansa ni je kok samani no chwng accept khlaiwi ebong chini bwkha bai ebong chini thought bai chwng accept ma khlai lainai. Jodi so chwng unity khlaiwi jodi so je kuno jinis o demand khlai mankha hwnkhe joto possible tongo. Bini bagwino chini je Sir Jibon Joy sai thangkha je IPFT ni 2018 golden chance tongmani. O golden chance no ang romna bagwi onek chesta khlaikha. Norok biswas khlai glak, Himanta Biswa Sarma ang walai twi walai twi wngkha. Nangkha khe ano bunai omo hai system bini o somoyo. Je golden chance no romna naimani ang. Chini sir no to tongo Delhi aswk phuru ang written copy bikha. Bini bagwino chwng o somoi charaini bagwino chini kok nangliya. Hai phano chwng si tongo je o system bai thangkha hwnkhe chini je manthaino chwng adai khlaima nainai. Golden chance mankha chwng bar bar. Bini bagwino tabuk tai bisa chini jotto netritwo chwng chance rwna nango. IPFT ni golden chance tongphuru chwng borokno somoi rikha, sujug rikha je Tiprasani bagwi je kuno ekta jinis permanent solution khlaina bagwi. Kintu golden chance romwi maliya. Khe chwng tai kaisa chini alternative chini si bubagrani netritwe je tabuk sokpaikha chini Tiprasano je mwthangnani hinwi. Hwnkhe agi salai je chini Tipra chini je Maharaj tongnai borok Tiprasani bai kunu saliya hinwi. Tabuk to nini hani malik, ani poribarni babu si jodi so ani nokni bagwi, rokhani bagwi jodi juddo khlai tongo hwnkhe, bini bwsarok bono buphano support khlai tongnai ba. Aboni bagwino tabuk chini hani malik, hani malik si tabuk nini bagwino juddo khlai tongo. O juddo no nwng support khlaina nangnai. Bini bagwino ang sanai, chini bubagra hani malik tabuk juddo khlai tongo, o juddo no chwng romna nangnai. Aboni bagwino jotono koinai, jora tongthani chwng jotono sujug rwna nangnai ebong phan rwna nangnai. Main hwnkhe chini public phan, public phan kwrwi hwnkhe nini manthaino jini adai khlai liya. Hwnkhe tabuk nini bupha, nini nokni malik, tabuk nini bwsani bagwi juddo khlai tongo, nini bwsarok nwng buphano nini full and support, nini heart and soul ebong nini 100% nwng nini buphano support khlaina nangnai. Abo se main, tabuk chwng iro je join khlainai tongnairok, chwng nogo thangwi, parago thangwi chwng jotono sana nangnai, phaidi. Chini Tiprasa rajyoni Tiprasarok 70 bosor, 72 bosor tabukbo buini tola tongwi tongmani, je chwng satokjai tongmani, abo tai bwswk bosor tongsinai. Bini bagwino biswas khlaiya je iro youth tongnai, je bwrwi bodol tongnairok, je kwbangma prithibini je desh sadin wngnairok, Vietnam rok bahai khe sadin wngkha, India rok bahai khe sadin wngkha, South Africa rok bahai khe satokjakha, aborokno chwng jodi itihas porikha hwnkhe, chini je adai khlaini bai lama chwng naitwi mano. Bini bagwino suru Tripura rajyo chwng nukha, bo leader ni bisingtwi chini Tiprasani mwthangjaknai. Abono chwng naitwna nangnai, sudu fight khlaima mambai chwng chini manthaino adai khlaimaya. Sudu Tripura rajyo chwng andolon khlaima chwng adai khlaimaya. Nini leadership ni quality, experience, nini leader ni bahai khe bo borok bai kwrwngwi nini Greater Tipraland no adai khlainai, abo leader no nai se chwng tini support khlaina nangnai. Bini bagwino chwng nugo je Telangana rok manwi mani borok juddo khlaikha. Tabuk nini je Gurkhaland rok borok bo juddo khlai tongo, borok bo bo lama twi mannai. Andolon khlaimang khlaimang tabuk 60 years choli tongo. Tini Bodoland rok borok biyang lama twi mannai, bo leader ni bising twi mannai, borok bo juddo khlai tongo. Hingkai tabuk onek khe IPFT rok chwngno proshno khlaio. Tipraland founder to chwngse, chwngse tini demand khlai phaio, chini bising twi se manna nangnai, abo kok kwbangma salai. Ang sakha, Bodoland o tini, Bodoland sanai tini party tongo, kainwi kaitham tongo, borok bo Bodoland sanai tongo. Hingkhe ang samani hingkhe, if we can achieve Greater Tipraland under the leadership of Bubagra, what is the harm of other leaders? Tabuk jodi se Bubagrani under te jodi Greater Tipraland jodi mankha hingkhe, tai oino leader ni tani hamba. Bini bising jodi Greater Tipraland mankha, sara Tripura, Tiprasano mankha. Nwng jealous nani kok kwrwi oro. Nwng post twi tongnani ono kok kwrwi. Bini netritwe mankha, nwngno to sujug rwkha bwle 4.5 bosor. Nwng rwmani bisingtwi ekta suta phano nwng tubui rwphai maliya. Public to swabhabik jolinai. Ta bini bagwino nini bisingtwi Tripura, Greater Tipraland manna nai, Tipraland manna nangnai. Abo kunu kok ya. Hingke tabuk chwng chini Bubagrani netritwe jodi chwng Greater Tipraland mankha hingke nwng le jealous wngna tamo kok tongma oro. Nwng taisa support khlaina nango. Je si Tiprasani bai bo tabuk lorai khlai tongo hwnwi. Ta bini bagwi ang tai bisi kok lok rwliya. Bini bai ang tinini bisingtwi, tini program ni bisingtwi joto sara Tiprasa, Tiprasarokno kok kwcharna muchungo phaidi. Tabuk bo chwng jora tongkho. Ekbar chwng thansa khlaiwi fight khlai naigano sara Bharat borshoni borok ei je unity ni phan no bahai khe borok kasom mannai, abono chwng challenge khlaiwi chini manthai no chwng segwi tongna nangnai. Abono jotono hambai, tini nini program ni joto phai manjak phainai, tei waisa khulumung chini je manthai no dakti tei manna bagwi ang orono kobogwi tinini pandano ani je kok sangnai pairwkha, hambai. Hambai, Takhuk Dhananjay Tripurano. Chwng jotono khwnalaikha, jotono Bubagra bai phainani bagwi kha rwai lain tongo. Jora simi se nasing tongmani, tini jora wngkha, chwng naisong wngkha, nuksong wngkha, Bubagrani bwskango thansa wngkha. Borokni bagwi joto tini phai sokpainairokni bagwi pal khe kisa yapha khorop laiyan phaidi. Hambai. Hingke phaidi tabuk chwng bathong khe kok khwnalainai chini YTF ni President, chini Honorable MDC Ronel Debbarma ni khuktwi, aboni yagulo chini Tipra Mothani chini adong okrarokni chwng kok khwnalainai. Hambai. Dipor kaham jotono. Puilano chini Tiprani chairman, chini ha bubagrano khulumung yapharo. Tai chini TTAADC ni Honorable CEM chini Sir Purna Chandra Jamatia, tai chini Deputy CEM chini Sir Animesh Debbarma, tai joto chini MDC, Tipra Mothani leaders, tai chini YTF ni adong rok, warriors rok, tai joto je chini sara Tripura ni phainai joto adong rokno, IPFT ni adong rokno khulumung yapharo, tai chini Tipra Mothani chini party president chini Sir Bijoy Rangkholno ang kha bai khuk bai khulumung yapharo. Tini norok jotono je chini Bubagrani logi, chini thansani chobao logi rwna hwnwi phaimani bagwi norok jotono ang hambai yapharo. Chwng phaidi thansa khai Bubagrano uklukni phan rwui chini Greater Tipraland chobao phainai salo phan kwrak khai jotono ekloge chwng Bubagrano kwplai khainani swmai ma tangnai. Chwng Greater Tipraland chobao kuno podni lub kwrwi o, kuno rang puisani lub kwrwi sara chwng jotono phan kwrak khai Bubagra je choba khai tongmani, chini Tiprasa dophani bagwi choba khai tongmani, chwng bono jotono milugwi logi rwi phan kwrak khe bono kwplai ma khainai. Tai je joto sikla rok, je sara Tripura ni phainai rok, nokno ang hambai yapharo. Phaidi, chwng YTF rok nong logi tongnai, chwng nongno phan rwnai, chini logi phaidi, chwng ek loge choba khainai, tei Bubagrano uklukti phan rwi kwplai khainai. O swmai ma tangnai chwng, omono tini ang aswk kok saliya, chini ani yagulo chini Bubagra kok sanai tei bo kok khwnatok khe sai khwnanai, o thaisa thaini kok sai oro pairinai, Tipra Motha ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, khulumbai khe jotono tei Greater Tipraland chwng datino manthung, khulumbai khe. Hambai YTF ni President Takhuk. Honorable MDC Ronel Debbarma no phaidi chwng tabuk kok khwnalainai. Chini Deputy CEM tei chini Tipra Mothani spokesperson bono chwng kok sanani bagwi o stage o phainani bagwi ang koijago. Now I would like to request our Honorable Deputy CEM, please deliver his few words on the stage. Hambai. Hambai. Jotono belai belai hambai. Bubagrano sao kisa mwnwi ridi. Ang sak ang bahai khe mwnwi rinai. Kok saphuru bui mwnwi ya hwnkhe ang bahai khe mwnwi rinai. Nini phir bhi hasana parega. Kok kwrwi. Puilano chini Bubagra party ni chairman, bono ang khulumung yapharo. Khulumung yapharo chini oldest and tallest nationalist leader, chini party ni president, borom gwnang BK Hrangkhawl sir no. Hambai yapharo chini TTAADC ni CEM, MDC, EM rokno. Joto tini phai IPFT yakarwi phainai leaders, supporters, joto takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi. Ang kwbang kok saglak, norok kok khwnai ang belai belai hamjakha tini. I never thought that someone from Tiprajwk will explain so nicely about Sarojini Naidu and also Indian freedom movement. Mo baino chwng sio. Tabukbo Tipra hao kwbangma warriors huijagwi tongkhu hai se. And one day all of them will come and share dais with us. Phainai borok hai. Bubagra puila chongkhwna khoroksa bukhuk tamo thang kok saino. Kintu jokhon Hindi bai sana chengkha, Bubagra ne mobile dekhna band karke mahila ki taraf dekhne lage. Omo bo kom quality hai. Borok rokno stage o bwsai kok sadin kai, oroni simino khi jolka khiwi thwinai bo tongo hai. Ar bo yakung sajak se bwswk khe rwphai khe hai se phai. Bono thansani chini je shokti, unity is the strength. Ang tabuk sanan muchungo chini phainai IPFT ni takhuk tei bukhuk songno. Norokno phaima nugwi ang bwswk hamjak kha hai se, karon oroni bisingo tongkhwna ano Sokuni mama hwnwi kebo Facebook o rwnai tongkhwna hai. Agar Tripura rajyo o 100 jon ano nokloknani bagwi Facebook chaloknai tongo hwnkhe, a songkha tini 50% komi khwna hai se. किसी का जीत हो या ना हो, मेरा तो जीत हुआ है। Ang jidi khai, ang tongthogo, Maharaj oro tongo. Thangnai ADC nirbachono, tamo Patal, tamo Uncle NC, jotono thansao tubunan bagwi, it was me who has been telling Maharaj. Kintu jokhon nukha, mo Animesh bagwi se thansa wnglai maya, nogo thangwi angbo serek serek ma kabo hai se. Karon nwng khlaiya manwino khlaio, ani mo julpi log riman kolok khe rwi oro nip bai phukjak hai se. Bwswk khe naslegra no hai se. Omono jodi chwng katelai manya khe, chwng kuno din thansa wng maya. Ang Maharaj no ma sao praino. Agar kisi ko pad chahiye, ani je kaisa pod tongma jodi ang yapharna nangkhe, I am always ready for greater unity. It is not important. Chwng tini khoroksa khoroksa borokno nugo, thansa tamo tabuk phanse proshno khaio hai. Greater unity ni kok sao hai se, chwng pok maya borokno. Chwng bai chwngni unity kok Maharaj sao. Borok sao wansa Bihari, Punjabi mili se greater unity wngnai. Even Maharaj is telling greater unity with all communities, but not at the cost of Tiprasani odhikar. Tiprasani odhikar no bad rwui ang Bihari bai mili manya. Mo ani ha, o ha ani sason mangnai, abo se Greater Tipraland hai. And one big important issue is, these people, the brothers and sisters who have joined us today, they already, they have been demanding Tipraland. Kintu Tipraland ni tini tei kaisa siri kaikha borok Greater Tipraland. Kukubuino Greater Tipraland wngnai. Thasingo Maharaj ang bai kok salaite salaite. See, politics happens every second. You can't do politics, ang ek mas political rest nahargrana. Then I will come like Sunil Shetty. Dream dream phai gusi di ang jotono porasto khaisinai, abo sombhob ya hai. Abo film o wngo hai. Uron borok tokbak phili oro phainai, oron tokbak phili thangnai. Abo film o wngmano hai. Politics happens every second. Bubagrano Delhi theke je message rijak ang pori khaiche. I tell you, brothers and sisters, I am not authorized to tell those things. Greater Tipraland zarur hoga. Abole kok thaije sotto. Surma o onek borok sao, Surma chwng jidi liya, ish, tei kisa ni bagwi jidi na tongmani. Surma chini bagwi reserve ya, SC reserve seat. SC reserve seat o 15 din bai 12,000 vote chwng aro capture khaikha. 2300 vote mankhe, 2300 vote mankhe tini Baburam Satnami Tipra Mothani prothom MLA wngkhamu. But don't lose your heart. Analysis, sangbadik rok oro tongo, analysis is like this. Je Tipra Motha tribal belt o, ST belt o matro 65% vote mano. 22% borok BJP ni vote rwkha chini Tiprasa rok. A 22% ni bisingo jodi 15% Tiprasa vote rwkhaino, chwng tini buini vote sara nara MLA mankha mung hai se. Bini bagwi se thansa nango hai se. Thansa boro nang. Tini BJP no jara tongthoknai no ang proshno khaio. I am questioning them. Are BJP brothers, 2018 norok 20,000 vote mankha hai se. By election o phaiwi only they got 16,000, 4,000 vote BJP ni komi kha hai se. Ar Tipra Motha zero theke tini 12 thang sogwi kha. Delhi already message thangkha, jekhane Bubagra Pradyut Manikya tongo, aro kuno party tiki glak, a message thang sogwi kha. Norok wansuk de man, je agami 6 mas bade general seat o jokhon chwng prarthi riwano, chini Tiprasa vote jokhon ek wng thanai, khangrai bai khangrai talai leimangno yaching joton kwrai thangmani hai. Nwng khoroksa muisru mungwi, borok to chwngno goni able, muisru mungwi khangrai bai khangrai rilai je yaching chomani chai kul man glak hai se. Ahai khe ma jidi nai chwng. Bini bagwi se thansa hai se. Bui hino tam khlainai general seat o bwchaui 17,000 se Tiprasa, wansa tongo aro 26,000. 26 bai 26 no 2 bai bak khaikai 13 wngo. 13 bai 13 nanglaimangno nwng 17 theke 14 mankhai nwng paikha hai se. Nwng abo tang reserve khaiya. Nono hai khe bak toni kha ble Tripura o hai se. Takhukrok sana khai to kok kolok kwbangma sai mano. Bubagra ne हमको आदेश किया था, हमने बखूबी से निभाया। Mwnwi rikha, हंसाने के लिए बोला आपने, हमने हंसाया। Can I leave now? Oh, bo sao thangma khai. Kok kwrwi, tini ang kok kwbang saliya, belai tongthokmani sal, ebong chini mo tongthokmani mo salno teibo chwng kwbang borokni thani pirwi tabukbo jara sorkaro tei kisisa tonglena mai chabaima pore bo bwtwi onek borok nugo, Swlagwi chao jang bai hai se. Takbo jara swlagnani bagwi ready tongnai rok sadi, mairang pai thangsinai, tei swlagwi bo phailiya aro rosai. Paikha, Tiprasa khoroksano khom khom chakri ri maliya, khoroksa borokno jaga bak manliya, chwng to chini kha bwle. Jaga baknale dure thak, Tribal Advisory Committee Board rwkha order, Tiprasan jaga wansano phaldi. 70 bochoro jodi kebo phaltu itihas srishti khaikai, chini montri bura soi bono khaikai je phaltu je record hai. Bini bagwi norok jara tini yakarwi phainai rokno chwng lamsogo. Ar jara takbo borok bai tongnai takhuk bukhuk chwngno chwng koyo. Please come, be united. Chini Greater Tipraland ni dream abo success wngnai. Ang kok saliya, jottono belai hambai yapharo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Hambai. Hambai chini borom gwnang Honorable Deputy CM tei chini Tipra Mothani spokesperson Animesh Debbarmano. Phaidi chwng tabuk kok khnanai chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia sir ni khuktwi, bono koyo stage o phainani bagwi. Belai khe hambai. Jotono khulumbai kha. Puila o chini bubagra, bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Phai sok phaijak chini borom gwnang President BK sir, teibo chini Deputy CEM, chini Honorable EM, chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ananto Debbarma, teibo borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Sodagar Koloi, borom gwnang Debjit Tripura, borom gwnang Bidyut Debbarma, chini bai Sindhu Kona Jamatia, teibo tini kwtal khe chwng bai baksa nukhung khanai hinwi phainai joto leaders, chini borom gwnang takhuk okra Ananto Bhakta Jamatia, Jibon Joy Reang, chini borom gwnang advocate Mintu Debbarma, teibo Dhananjay Tripura, jotono ang tei bumung khubai maliya. Jotono tini kha kuphur bai lamsogo, tini kwbwi kwbwi no belai tongthok kha. Chwng chini bubagrani je kok kwcharmani chini lukurokno miya phro, chwng belai khe bwkhao dukhu nangthai tei uansukthai. Boni bemar hayungo kwswk kwrwi kha, bo hamnani bagwi hwnwi bo samani. Chini Tiprasani yago si. Chwng thansa wngkha hinkhe si boni bemar hamsinai. Bo bemar manjakmani bo haino chini Tiprasano uansugwi si bemar manjago. Chwng age boni Facebook profile o chwng check khai khe bubagrano fit ma khe nugo. 2019 ni swkangni Facebook profile nirok naidi, chini bubagra bwswk fit tongmani. Tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chini bubagra bemar wngwi thangkha. Tabok chwng bubagrano mwthangnani, hamrwnani bithi chwng ma swnamnai. Bo wngkha thansa. Chini Tiprasani thansa wngkha hinkhe si chini bubagrani sak hamwi phainai. Hingke chwng chini yaphao jehetu thansa wngkha hinkhe chwng thung adai khai mano. Ani se swkang kok sanai rok jotono kaham kaham kok sai thangkha. Chwng jephru thansa wngwi chini Tiprasa rok lorai khai phro chwng twma maya tong. Chini TUJS khaiwi chwng ADC mankha, tini ang CM wngkha, Deputy CM, EM, MDC jotono tongbai. Boni chini sai swkang kwbangma 1982 ni simi ma chai thangnai tongo. Omo hai khe position o tongwi thangnai tongo. Bo chini thansani kaisa phosol. Bo hai kheno chini BK sir ni netrite thansa khlaiwi assembly seat tobo kha. Tabok chwng chini sak sakno chwng confidence mangnai. Chwng kwbangma allegation khwnalaio je 70 bosoro mungsa khailangliya, nini CPM rok, Congress rok, tei kwbangma party rokno chwng allegation khailaio. Even chini bubagra rokno allegation khaimani chwng 70 bosoro khwnai phaio. Tabok chini yaphao. Tini chwng dophani bagwi samung khaiwi bubagrani netrite Greater Tipraland chwng toboi maya hinkhe tini oro hall o tongnai rok norok joto 20-25 bosor pore norok bo honjaknai. Aphro jorani leaders rok, aphro jorani generation rok dophani bangwi mungsa khaimaliya hinwi honjaknai. Hani bangwi chini daito, chini duty tongo, chini responsible tongo, chwng chini amolo aswk leader kaha tongo, chini bubagra hai national, international o chini khorangno khwnarwi phaikha. Jotono boni ideas, boni views, boni opinion, national, international no develop khaimani, jekunu section no develop khainani bagwi boni views nanani bagwi si London no porjonto rihowi manao. Tini chwng khe chini amchaini lukurok tabok phano bubagrano hamya sawi tongkho. O borokrokno chwng bujowani nangnai, sanani nangnai. Je nirok omo hai khai tongmani chini dophani bagwi hamya, je nirok omo hai samung khaimani dophani bagwi chaya. Ta kebendi chwng ma sanai. Tini chini section no kwbangma tongkho je chini Tiprasani bisingo je Greater Tipraland no maya hwnwi sanai rok. Nirok khe twma adai khai tobonai. Chwng borokno question ma khainai. Nirok le Tiprasano hamkhrai tobonani permanent solution ni bagwi nirokni demand tei nirokni sanmung le twma bo chwng borokni thani bo clear mangnai. Nok rwnai, tok rwnai, wok rwnai bo simi ya. Bo bai chini permanent solution ya. Chwng bazaro thang kha hinkhe kaisa manwi kotor kuk pai khe duita rok free mao. Nini tamo sini saban kotor pai ha hinkhe oroni o shampoo free 1 taka 2 taka ni mao. Chwng Greater Tipraland mankha hinkhe nini oro thung si khopjak bai lekha. Wok tok pum bolong halong thung si dujak bai lekha. Hinkhe chwng bomono naiba. Waisa wai tok no de naigranai, pun no de naigranai. Ani nok rikha, ang nok no de naigranai. Tini chwng uansuknani nango je Greater Tipraland mankha hinkhe chwng je chini chahida, chini needs tongmani chwng bebak si manai. Tini ADC ni amchaio, tini ADC ni amchaio 1633 ta school tongo. Tini chwng master roi manya, nini school nok hamya, lamani bebosta kwrwi, current ni bebosta kwrwi, twi nungjaknai kaham kwrwi. Tini ADC ni bupha hwnwi gosei tongnai, tini twma khai tongkha, phan rohoya hwnwi sao. Bo phan rohoya hinkhe sabo masa wngnai, bono bo sinani nango, tini ADC ni bupha hwnwi gosenai. Hani bagwi chwng jonogonno sanani nangnai je ADC ni phan omo nini property ya. Omo chini Tiprasani rights, omo chini Tiprasani manthai. Government change wngwi mano, swlaijak mano, minister swlaijak mano. Phiyaba o je system, democracy system swlaijak maya. Tini Mamata Banerjee West Bengal o BJP ni birodhi government form khai tongo. Central government borokno koti koti rang rohoi ma tongo. Tini je tabok ADC ni bupha hingo sinai bo gonotontro busiya. Tini bo ADC ni joto phan kasunani simi si uansogo. Tobonani no bo uansokdi. Nwng bahai khe tobo manai. Bahai khe adai khai tobo manai nini Tiprasani bagwi. Je tabok system bai cholewi phai tongmano porjonto si tabok kasogo. Rohoya hwnwi torjagwi tongo. Nini bwsa se masa wngnai bono bo sinani nango. Tini kwtal khe phainai lukurokno ang haini hai kha kaham yachagwi hamjakma rwwi ang tei kok kwbang saya, omo hai khe je chini generation no chini bagwi hamya samung khai tongnai rokno chwng salainani nangnai, jotono bujok laini nangnai. Jotono hambai, Greater Tipraland daiti manthwng, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng. Hambai chini borom gwnang samung chari phang adong. Tabuk chwng obo hai khoroksa chini Tiprasano ringnai je Tiprasa chini ADC swnamnani bagwi choba khai phainai. Je Tiprasa rignai borok kannani bagwi choba khai phainai. Je Tiprasa Kokborokno mani kokno salai phidi hwnwi choba khai phainai. Je Tiprasa o hani bagwi bolongo thangwi silai romwi choba khai phainai. Je Tiprasa jail o thangwi police rok bai bujagwi horki bai, cigarette ni horki bai sokjagwi phainai. Tabuk phano Tiprasa rokni manthai rokno yakar yakho. Chini party ni president borom gwnang BK Rangkhol sir no ang koinai tabuk bo. Boni khorang tongkhu, boni choba tongkhu, Tiprasa rokno hamjakmani boni paiyakhu, tabukbo chwngno sikla rokno loge rwi tongkhu, boni bagwi pal khe yapha khorokdi. Hambai, hambai. Sir no koinai, chini bwskango kok narwknani bagwi. Debor kaham jotono. Tini ang bai kok sanai palmaya. Onek kok le sai phaio. Ani bwkha bo tini tongthokjago. Tini Maharaj bo chini oro tongo. Thansani message khlainai. Tini jotoni bwskango phaio. Oboni bai bono hamjagwi chwng taibo sa yaphurok ma khlainai. Hwnkhe oro tini ADC ni CM, Deputy CM, EM, MDC, tai oro tini MLA bo tongo. Obo chwng hamjago norokno. Tai tini oro phainai chini choba, norokbo choba khlaino phaio. Choba o bwthai khlai maya wngkha chwng. Aboni bagwi chwng thansa, Maharaj je thansa wngkha, oro phaiwi thansa wngwi chwng, chwngbo chini o generation o, chini bwsarokno chwng choba khlai abo mankha. Greater Tipraland, Tipraland mankha. Obo sanani nini bo puji nang ble. Chwng le tini boyos wngkha. Haiphano chini kisa masa puji tongo. Jeto onek sikla rok nao siya. Chwngno muilo riya bo boi to, bo to tongo narao. Haiphano chwng je mamani twi chini boyos le chwng andolon khai mankha chwng. Tabok nwng le narao tini Maharaj koi kha. Bono chwng hamjago. Bini tongmung chamung hamjak di ba nwngbo. O dabi no jokhon nwng hamjakha, bini tongmung chamung nwng hamjaknai nango. Tabok chwng hamjago hino, bini footprint o, bini yaphai sekmani o nwng ang sekya wngkhalai chwng maya. Taisingo chini warrior rok, fighter rok, narao sakha je chwng 4.5 bochor rok wnglaikha. I am not, obono, I am not displeased. Haiphano narao experience narao sakha, very unfortunate. Je aswk khlaiwi hazar hazar lakh lakh scope mankha chwng, kintu chwng kaisa bo maya. Abo sanani ani bwkha bo dukho wngo. Aboni neta ang wngnai nangkhlai le ang wng maya. Kintu tabok jora aboni neta hinwi warwi tongkho, tamo mannai abo ang siya. Obono chini difference. Baksa chwng mungsa nangya, haiphano chwng andolon khlai phaio. Abono bini bwthai mano. Tini lakh lakh koti koti nwng rang mano, andolon khlaio, tongthokma twi nwng khlaio, kintu you have no achievement. Do you like to be one of them? Ang le muchung ya bwtwi rok. Aboni tongmung chamung ang muchung ya. Tini Tripura no ani ha hinmai wngkha chwng tini. Chini ha, chini ha hinwi tongkho. Haiphano kubui kubui democracy twi ani ha nwng hinmai wngwi tongkha. Nwng je tini 20 bosor swkang nini para Khumlungo nwng bwswk tong, aroni achainai. Aphuru nwng romdi 100 poribar. Tini chwng outsider thang bono 200 poribar wngkha. O 100 poribar no oro swngdi tabok 40 bosorni ulo nini population oro 250 tongmani tini 200 wngwi thangkha. 250 ni bariya. O rate, chini population ni rate aro tongkhlai. Tripura no tai bo chwng ani Tripura ha hin manglak chwng. Boni bagwi bibhinno international level, national level, regional level rokbo tini obo borok research khlaiwi chini somprodayo, chini population chwng aro de narwknai. Nwng constitutionally kwbangma nwng phan mano. Manwi phano nini population jodi hamya wngkhlai, Mizoram rokbo tabok obono problem mokabela ma khlaio. Silcharo thangkhlai hajar hajar lokho lokho chwng borok nugo. Chini sikam hao phaikhlai, Nagaland o phaikhlai, obo nukya. Chwng ki Next 30-40 bosoro ani Nagaland, ani Mizoram, ani Tripuraland chwng him mannai de. Poila sanai chini okra khoroksa Ananto Jamatia, ani bumung bwsao chwng sikhla tongphuru, chini ungkul ungkulo phainai, bobo chwng ang hai tini boyos wngkha. Chwng tini 56 bosor tabok jora khlai tongo chwng lorai. Chini nahomungni chwng sokya kho. Abo kwcharo jokhon chini Maharaj phaikha, bini babu Maharaj Kirit Bikram bai bo ang samung tangwi phaio. Dosrot no mechen phano bini election agent ang Ambasao ang achuk kha phuru. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Borokni Raj poribar no chwng hamjago. Chini Raj poribar no chwng hamjago. Botei rokni chini bwkha phaiwi no chini andolon, ani colleague tongo tini Ananto Debbarma, taibo tongo oro, U Kumar Halam bo tongo, bolongo phainai, tai chwngno cha rinai, nung rinai, ri rinai, bithi rinai, mairung rinai, ostro rinai, kwbangma tongo. Tabuk chini andolon, tabuk je nwng ang andolon khlaio. Oboni bagwi rinai bo kwbangma borok tongo. Jokhon IPFT rok Bolmura kasok phuru tamo maya wngba borok. Jotto mankha borok. Excessive. Borok mankha. Vote bo chwng rikha, mankha. Oro ang phirogwi thangya. Tini hai twino chini Maharaj ni netritwo o. Bo chini icon wngwi ma phaio tabuk. Chini jora chwng bo wngkha. Chini jora chwng rang kwrwi bai no andolon ma khlaio. Tini chini Maharaj ni bibinno bo bai chwng tini aswk bikra rok wngya. Surma o prai chwng 40 lakh khoros khlai thago. Oboni bagwi chwng tini bwskango chini kormochari wngthung, juan rok wngthung, bwrwi rok wngthung, chwng boyosko rok wngthung. Chini bo thansa o nwng ang bwrwi rok bo naidi. Chwng population bare maya komeo. Naraoni killa o 200 poribar tongo, population 500 wngkhana. 5 bosor swkang, tabuk 5 bosorni ulo thwinai 10, achainai 5. Bai nwng makeup khlainai. Boni bagwino chini ma rok bo norok bwkha thik ma khlainai. Buini, bui jaga jaga chwng ang thangwi nukmani population increase wngo. Chini increase wngya ang chwng decrease wngo. Ani Komlosara o ang chwrai phang simi tini prai 40-50 bosor swkang 100 poribar tongo. Tini 104 poribar. Abo bo khoroksa member, kwnwi poribar. Aphuru le panch jon, soi jon khlai poribar o chwng borok tongo. Chwng tini a poribar rok, bini bwsa bwtwi rok, khoroksa bai family, kaisa chwrai, kaisa bwrwi, ahai rok. Abo khe chwng Tripura ani ha chwng him mannai de. Chwng emotionally him mano. Kintu chwng bo jodi practical o chini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chini bisingni jotno jodi chwng naiya wngkhlai, of this age, as of this age, tabuk o boyoso ang abono feeling khlaio je I should have been having at least four brothers. I have four brothers. I have three sisters. Most of them have gone away. Kwrwi kha hao. Ang se su boyos wngkha ba ani saka rok kwrwi kha. Hai phano ani baba ma ni chwng asto jona achaio. Tini ani boyoso ang asto jona, sat jona, panch jon ba achai rimai wngkha. Hwnkhe bahai Tripura ani ha hinnai nwng? Nini bisingtwi IAS, IPS achainani mwthagwi ri tongkha chwng. Amano bo, "Ama, I love you." Oro chwrai rok sanai kwrwi. Khe chini bubagra no hamjago. Bo arak, chuwak, pan, kuwai, biri, pwtwi khlaiya. Bini Fashion o bo jora jora khlaio, obo le juda kok. Kintu chini chwrairok buma buphano butharnai tongo. Sompoti bini pleasure ni bagwi. Kintu bo kunu kamanani kwrwi. Tini boni bagwi obo kaisa away from the politics. Rajnoitik ni kok ongya solya wngmano. Haiphano abo bo chini nojor nango. Bilat porbot rok andolon khaio. Abono poila borok naio. Ani population bahai ang kwbang khainai. Increase population, cover whole the earth. Kok kwtharo swijak tongo. Aboni birudhi chwng khlai kha, chini hano ani ha hinmaya wngwi thangkha. Boni bagwi tini oro je phainai, chini IPFT khlainai, joto oro je okra chakra phainai, borokni approach, borokni imang, oro phaiwi de chini Tipraland, Greater Tipraland chwng achieve wng mannai hinmani. Abo nini imang ma bahai, ani imang tamo? Chwng tini present generation rok, narao jodi voluntary bwkha kwrwi wng khlai, ang samung tangnai, ang no khlainai, buino ang naiya. Nwng hai no khlai phai khlai. Kaisa guli thak phai khlai, kwrwi wngkha mo tini ang. Bolong khlai phano silaio. Kintu chwng o silaini nal no chwng control khai kha tai buisa. Santini bagwi. Nwng andolon khaio, you must have strength, faithfulness to control your way. Nini bwkha nwng silai bai chwng kor silai no tai bwkha nol no hai guri rikha chwng. India government saka, we know arms is not the final solution to peace. Obo chwng sajak tongo Rajiv Gandhi no bo. Yang chini aphuro andolon bo choleo. Tabuk hai tei no chwng bo tabuk chini tai 5-6 mas ni ulo election wngnani. Aphuro ani onurudh jotono oro hajar hajar tini prai 11,000 borok plus phaikha. Tini IPFT ni borok joto tini takhuk bukhuk rok. No different. Bo bo nini, ang bo borokni. Hai tei chwng bujinai nango. Chwng jodi tini population oroni tini 1 lakh bisingo 50,000, yang 50,000, kiba 40,000, 60,000, 60,000 ni 20,000 paibai, o 70 wngo, kintu 1 lakh, 1 lakh no ble nwng. Tabuk Tripura Motha o phaikha 11,000 plus. Kintu Tripura entire population bariya. Tamo chini bwkha, yang chwng research khlaiya ba. Boni bagwi no political kok sanmani, abo sanani ang hai tei tai dorkar kwrwi, narao no political jotono sio, narao study khlaio, ebong you must learn how to respect your own family member, your own colleague. You must value the sacrifice who had done for our state. Kintu o value nwng riya, ang riya wngkhlai, aboni disgrace, bini obhisap kintu phaio sakani. Abo onek borok chwng feeling khaiya, kintu obo kwbwi. Fill up the whole earth. Abono nini blessing, nini saka phaimani. Abo nwng ang rwng jago. Tini onek sikla rok aro kisa thangdi hwnle thangmaya. Cycle kwrwi, bike kwrwi, rang kwrwi. Chwng kuno din rang kwrwi, abo problem o chini andolon o chwng mwthagwi maya. A jaga ma tongnai bini rao. Tabuk Maharaj no bai bwswk nang abo kwrwi, abo kwrwi, Maharaj nadi, nadi hwnwi tong. Bono bo kisa relief mani rinai ble nwng. Bo bo sankhlai riwo. Kintu bono bo nwng relief le riwi nwng ang tamo khlai man. Abo nang ble. Abo socialistic tini mindset tongnai nango tabuk. Je ang bo khoroksa struggler, revolutionist bwkha tongo, boni bagwi ang bo andolon khaio, aroni oro thangnani ang kuno rang san glak. Himwi ma thango chwng. Khuwaini Telumra ma phaio, Kamalpurni Ambassa ma phaio himwi. Yang Jampui, yang Munpui bong chuan Vaisam ni himoi yang Damsora, Damsora ni yang Panisagar, Panisagar ni gari kawi Darchoi o phaio. Phung 8ta o lam rio chwng 48 kilometer ma himo. Abo tei bo chwng ma khlai kha. Tini aphuru chwng sikla rok chwng andolon cheng phuru khe boi nwng je kosto khlaio abo nuknai ble. Tabuk bo chwng sob ready made, easy. Abo nangya, abo nangya, abo hai, hai khe wngwi tongkha. You will never succeed. Abo nwng maya. Nwng Greater Tipraland no nwng jodi recommend khlaio, bono nwng hamjago wngkhlai, o lama tei nwng maya. You must labor. Nini labor kwrwi, nini contribution kwrwi, devotion kwrwi, mungsa kwrwi nini. Bai mannai ba nwng. Tabuk onek bar jaga jaga ang abo sao je bwrwi bai chwla phano chwng hamjak kha. Chwla no bo hamjak kha, bwrwi bo hamjak kha. Kintu watwi wakhlai boni bwrwi ni nogo se ma thangya o chwla bo. Hwnkhe watwi kaisa bai no bini hamjakmani mwthak rikha. Bai wngnai ba? O bwrwi nono hamjago. Nini bagwi ang atukri bo khagwi nono rinai. Hai sao o chwla bo. Bwrwi no pai manani bagwi, khe ba. Kintu atukri bai khaknai bo tentrwi buphang se kaimaya bo. Boni bagwi no sikla rok, ao line o ta thangdi. Nwng hamjak khlai, kaham khlai, bubagra no hamjak khlai, kaham khlai norok samung ma tangnai. Norokni bwkha kwrwi wngnai nangnai. Abo wngya khlai chwng abo experience samani ta ang. Ani experience je phaimani abo samani emotional rajnaitik kok saya. Je chwng manjakmani abo sawi sai paimaya wng tabuk. Tabuk Maharaj chuba rinai ano boi bo print khlainani tongo, khlaiya kho. Aboro o 1965 MNF, Mizo National Front bai Nagarok bai bahai tola tola wngkha tei rok aro tongo. Abo ang sapok maya kho, abo sapogwi de tai kaisa case ang rangchakni mala mannai abo le siya ta. Abo tei protek page no ano mala roni kok tongo aro. Hwnkhe bo Shillong rok thangmani aro publisher rokno naimani chini oro wngla khairok chable borok. Hai phano Singapore thang phuro aroni onek borok ano takri di nangkhlai chwng sapok rinai hai bo sao. Net ni internet ni tamo no bo tik khlaio. Ani obo study khlaio borok. Boni bagwi no tabuk oro hajar hajar sikla phaio. IPFT khlainai wngthung, bibhinno party ni wngthung, kaham le, kintu nini life no nwng meaningfully nini ha nini jati ni bagwi ma swbainai, ma khlainai. Oro kuno obo party kaham party hamya ang saya, kuno rajnoitik meeting bo o kok ang kom sao. Chwngbo sawi sawi tei bai bising sanai ba. Obolai effective, jeta constructive nwng ang khlainani nango, abo ma sanani nango chwng, ebong obo tei feasible khlai de mannai. Ang samani bo khlai man le bo. Tabuk kwtal buma, kwtal bupha wngnai. Naraoni panda khlai tongkha le bo. Abo kunu lachinani kok ya, kok sitra bo ya. Buini bwsarok nwng para para thangle, kaisa para o 50 poribar tongo. Chwrai prai 55 jon chwrai aswk tongo. O 50 poribar ni se. Wngkhe norok uansuk di. 50 poribar khe bo 100 poribar ni chini para rogo aswk aswk chwrai tabuk 50 kanai kwrwi para. Wngkhe bahai ang nwng chini Tripura no ani Tripura hin mannai. Buini bwsa le hai yable bangsa bang rio para. Machine hai tei bang rio. Ke ani Tripura hinani wngkhlai chini mindset bo chwng change ma khlainai nango tabuk. Obo norok khlai maya khlai chini Maharaj bekar khlainai. Bo bwkha bai rinai chwng. Bini tabuk se beram teram wngwi nini ani pressure bai no wng le bo. Boni bagwi tabuk phaikha. Borok juge juge Tripura no chalok kha. Boni bisingo chwng proja rok, borokni sipai rok ma wngkha. Tabuk bini sipai hai twi no norok bwkha ridi, samung tang di. Ebong agok di. Ano orono ang sanani muchungmani. Hwnkhe tini je phainai president hisabo, tini chairman bubagra ba jotono lachakha. Ang bo boyoso kisa 2 second phano okra ba, norokno ang bo ani bokhorok hai konwi, norokno ang lachagwi ani kok sakha, hambai. Jotono norok ayu lokthung, chini Maharaj ni ayu, abo chini oro netritwo rinai, jotoni ayu lokthung, Tipra Motha, long live! Chini borom gwnang president, boni bagwi pal khe yapha khorokdi. Phaidi, tabuk chwng mic chini Honorable MDC Ganesh Debbarma thani yapharo. Hambai rwo. Chwng tini chini mega joining program ni paithak kok narwknai chini sal kolokma romwi bini sak hamya. Sak hamyani bisingtwi phano tini chwng bai baksa kwrwngwi o dophani bagwi muktwi khiklaiwi kabwi kha khamwi hamjagwi tabukbo tongnai. Boni bagwino tini no mega joining program o tabuk chwngno rangchakni kokthai bai khe kok sai khna rwnai chini Maharaj Pradyot Kishore, bono khulumo Maharaj no kok sanani bagwi. Hambai. Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja Pradyot Bikram Debbarma ki! Tipra Motha ki! IPFT! Thank you, Kamal. आप आज भी जर्नलिस्ट ही लग रहे हैं। Jorani kok. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, sab upar mein khulumkha. आज फिर से मैं लंबा भाषण नहीं दूंगा, थोड़ा सा तबीयत भी ठीक नहीं है। सिर्फ आपको बुबागरा दिल से बात करे या भाषण दे, क्या चाहिए? दिल से बात करना है ना? हाँ। तो ये अपना धनंजय और पीयूष पिछले 3-4 साल से मेरे घर में हमेशा रात में आता है। बोलता, "बुबागरा, हम आपका संग आना चाहते हैं," लेकिन आता नहीं। मैं पर्सनली पीयूष को, मिंटू को, धनंजय को, यहाँ में जो भी आपका सीनियर लीडर्स है, आज रेखा कलोई ने क्या जोरदार भाषण दिया, हिंदी में दिया, बुबागरा भी समझेगा, जैसा अनिमेश बोलता है। वो आपको शायद सुनील देवधर ने सुनाया था, क्योंकि आप तो आरएसएस में थे। ठीक है, नो प्रॉब्लम। नारी शक्ति, नारी शक्ति, वो सब, ये लोग सब ये बोलते रहता है, लेकिन ये नारी शक्ति हम लोग का बुकुंग बारा के लिए नहीं है। इसके लिए, नारी शक्ति के लिए हम लोगों को बुकुंग बारा को एक स्ट्रॉन्ग पार्टी करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक ये जो सब डायलॉग है ना हिंदुस्तान का, भारत माँ, कहीं में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब हम लोग के लिए नहीं है। अगर हम लोग के लिए होता तो 70 साल में कुछ ना कुछ तो मिल जाता, लेकिन कुछ नहीं मिला। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आईपीएफटी के इतने लीडर्स लोग आए हैं। मैं यहाँ में सबका नाम नहीं लूँगा, विजय बाबू ने बात किया है, डिप्टी सीएम ने बात किया है, हमारा प्यारा उन्होंने बात किया है, रविंद्र बाबू है। अपनी एमडीसीज हैं, मैंने सब एमडीसीज को कहा, सुहेल हो, वृषकेतु एमएलए हो, रुनिल हो, देवजीत हो, सौदागर हो, अपना विद्युत हो, कि आज आईपीएफटी के लोग ज्वाइन कर रहे हैं। हमारा कमल है, भूल गया था तो यहाँ आ गया सामने याद दिलाने के लिए कि आज आईपीएफटी के लोग टिपरा मोथा में ज्वाइन कर रहे हैं। ये आईपीएफटी नहीं है, ये तिपरा मोथा नहीं है। हम लोग दोनों तिपरासा है। तिपरासा, तिपरासा को समझें। हम लोग का कर्तव्य बनता है, तिपरा मोथा का कर्तव्य बनता है कि हम लोग अपना आईपीएफटी से जो हमारा बहन है, हमारा भाई है, हम लोग का जो दोस्त है, उनको तिपरा मोथा में लाए और एक परिवार जैसा हम लोग आगे एक दूसरे को ताकत करें और आगे जाएं, क्योंकि हमारा एजेंडा पार्टी का नहीं है, हमारा एजेंडा है ग्रेटर तिपरालैंड। और इस ग्रेटर तिपरालैंड में हमको सब चाहिए। इससे पहले हमारा शकुनी मामा ने, कौन है शकुनी मामा? हाँ, फोन में बात कर रहे हैं, अभी फोन रखेगा तब। अनिमेश, आपके बारे में बात हो रहा है। तो इन्होंने कहा कि हम लोगों को एकता चाहिए। सूरमा के बारे में अनिमेश ने बात की। अभी तक हम लोग ने किसी को चांस नहीं दिया था, सिर्फ तिपरासा को चांस दिया था। अपना बाबूराम सतनामी वहां में, हाथ दिखाओ, सबको हाथ करो। त्रिपुरा में आज तक कोई भी चा बागान का आदमी को, सबका साथ सबका विकास बोलता है ना, आज तक हिंदुस्तानी को एमएलए बनने का चांस नहीं दिया था। तिपरा मोथा एक Bukung Bara party ने एक हिंदुस्तानी को चांस दिया, क्योंकि हम लोग का दिल बड़ा है, हम लोग का दिल छोटा नहीं है। ये लोग जो बोलता है कि हम लोग कम्युनल है, हम लोग कम्युनल नहीं है। हमने सबको चांस दिया, आज आपको चांस दिया है बाबूलाल, आप भी जाके बोलो कि ये जो नाक चेपटा बोलता है ना, हमारा तो नहीं है लेकिन हम लोग का है, हम लोग का दिल बड़ा है, हम आप सबको चांस, हम चाहता है कि आप एमएलए बने, हम चाहता है कि हिंदुस्तानी चा बागान में एमएलए बने, हम चाहता है कि 10,323 एमएलए बने, हम चाहता है कि मणिपुरी भी आगे आए, हम चाहे कि मुसलमान भी आगे आए, हम बंगाली को भी चाहते हैं कि बंगाली को भी सुरक्षा मिले, लेकिन हम लोग का जो कोर आइडियोलॉजी है, greater Tipraland, constitutional solution, उसमें हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, पावर के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आज अच्छा लगता है कि रायमा वैली से, गंडोतुइसा से 600 लोग आए, इतना दूर से लोग आ रहे हैं, मनु से आ रहा है, कंचनपुर से आ रहा है, करमछरा से आ रहा है, ख्वाई से आ रहा है, अंबासा से आ रहा है, बहुत बहुत जगह से आ रहा है। अच्छा लगता है आप लोग सब यहाँ आए। और बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, मैं आप सबको, मैं आपको जानता भी नहीं हूं, मैं आप सबको प्यार करता हूं। अगर आपको लगता है कि आपका बुबागरा अपना दोफा के लिए फाइट नहीं कर रहा है और अपने लिए फाइट कर रहा है, तो ये गलत बात है। मुझे सब कुछ मिल सकता था, लेकिन मैंने एक कसम लिया है, शपथ लिया है कि जब तक हम अपना तिपरासा को कुछ नहीं देगा, जब तक हम तिपरासा को कुछ नहीं देगा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हम आराम नहीं करेंगे। और ये फाइट 15-20 एमडीसी, 10-15 एमएलए के लिए नहीं है, ये फाइट 13 लाख तिपरासा के लिए है। और जब मैं तिपरासा बोलता हूं, और एक बात मैं आज बोलना चाहता हूं, मैंने नोटिस किया और मैं मीडिया के सामने भी बोलना चाहता हूं, अगर आपको किसी को निंदा करना है, किसी को कुछ बोलना है, तो आप उसका कम्युनिटी का नाम लेकर मत बोलिए। अगर आपको कोई किसी रामपद्दो के खिलाफ बोलना है तो आप बोलिए रामपद्दो, रामपद्दो जमतिया मत बोलिए, वो उसमें ट्राइब का गलती नहीं है। अगर आपको किसी के खिलाफ बोलना है तो वो रेवती त्रिपुरा बोल के नहीं बोलिए, त्रिपुरा का कुछ गलती नहीं, वो भी हम लोग का साथ। अगर आपको कहीं में देवबर्मा को कुछ बोलो, उसका नाम लेके, उसका जाति का नाम लेके मत बोलिए, नाम लेके बोलो, लेकिन जाति को ब्लेम मत करो। हम थानसा चाहता है और इस थानसा में 20, अब दारलोंग भी आ गया है, 20 का 20 ट्राइब। यहां मैं प्रकाश को देख रहा हूं, ये हमारा आचिक है, देखो आपको पहचानता है, आप हमको 6 महीने से नहीं मिला है, लेकिन आपको यहां में देखा, याद आ गया। नमेंगा, हाँ, छोटा से छोटा जाति हो, कोई मुरासिंग हो, कोई तोताराम हो, कोई कोलोई हो, जो भी हो, रांगलोंग हो, हमारा जमातिया हो, रियांग हो, कोई भी हो, सबको एक होना है। ये तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरा मोथा का फाइट नहीं है। ये तिपरालैंड या ग्रेटर तिपरालैंड, ये हमारा सब तिपरासा का फाइट है। आप लोग आईपीएफटी से आए हैं, मैं जानता हूं कि हताई कतौर में आप लोग ने रोड ब्लॉकेड किया, लेकिन आप लोग ये नहीं जानता है कि बुबागरा ने उस समय एनसी देवबर्मा का बैंक पे हमने रुपया डाला आपका रोड ब्लॉकेड के लिए। आज वही एनसी देवबर्मा भूल चुका है कि बुबागरा ने भी